Liturgi Minggu Zending, Kata Pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Aminna i bas wari enda pe kita ngelakoken kebaktin i tengah-tengah jabuta masing-masing, tetaplah kita ngataken bujur man Dibata. Marilah sibenaken kebaktinta enda alu dem pengataken bujur man Dibata. Kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Minggu enda igelari Minggu Zending. I ja kita nginget maka Jesus enggo ngutus ajar-ajarNa guna nehken Berita Si Meriah. Erkiteken si e turah gereja si tetap pembarken Berita Si Meriah erkelang-kelangken misionaris si enggo pilihna. Tentuna kita pe ikut ngaloken pendilo Tuhan e, muat bagin ras nerusken Berita Si Meriah e. Terlebih-lebih man kalak si langa tek gelah ialokenna Jesus jadi Juru Selamatna. Mari radu ras sipuji Tuhan. Liturgi Minggu Zending lit i bas gelar Dibata Bapa si enggo nuruh AnakNa ku doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si nuruh gerejaNa guna ersaksi, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi gerejaNa meritaken Berita Si Meriah. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, nemani kita seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Tuhan. Tapi nina Jesus man bana, "Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus kupeseh ku kuta-kuta si deban, sebab guna ngelakoken si e me kap Aku isuruh Dibata." Lukas 4 ayat 43. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. Pujin man Tuhan. Perbahan ras kekelengen Tuhan tuhu-tuhu mbelin man doni enda, alu nuruh AnakNa ku doni enda guna maba berita keselamaten. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, sebab enggo aloken kami berita keselamaten si ibabaNdu. Tuhan si dem alu perkuah ate mbabai keselamaten man kalak si tek. Erdandanken si e, mari sipuji Tuhan si enggo nuduhken keleng ateNa ras kemulianNa erkelang-kelangken perberita si meriah si enggo reh ku tengah-tengahta. Ipuji dingen isembah kami Kam, Tuhan, sebab igejapken kami keleng ate ras kemulianNdu, arah perberita si meriah si enggo isuruhNdu. Kesah Si Badia erdahin guna pengasup gerejaNa nehken Berita Si Meriah e ku kerina tinepana. Bujur, o Tuhan, i bas Kam enggo mereken Kesah Si Badia si mpengasup kami guna ersaksi kerna keselamaten si enggo ipadankenNdu man kerina tinepaNdu. Mari sipenangkih tole puji-pujinta man Tuhan alu ras kita rende. Kinilangusupen guna erberita. Ngidah belinna kekelengen Tuhan man banta, maka i bas kesempaten enda mari tulihken ku bas pusuhta kerna ketutusenta i bas ngayuken pendilo Dibata guna meritaken Berita Si Meriah. Paksa tenang. Mari sigejapken kinikotenta sedekah enda i bas meritaken Berita Si Meriah alu ras kita rende. Tuhan, alemi aku, alemi dosa ras Pedah Dibata si pengasup kita guna erberita si meriah. Kata Dibata si pengasup kita guna erberita si meriah, Dibata i bas kinibayakenNa si la ersibar iberekenNa man banta kuasa ras kesahNa guna mpegegehi pusuh peratenta. Epesus 3 ayat 16. I bas kita enggo ipegegehi Dibata guna erberita, e maka mari sipuji Dibata alu ras kita rende. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Jeremia 2 ayat 1 seh ayat si peteluken. Dibata kap si mperdiateken Israel. Reh kata Tuhan man bangku, gelah kumomoken berita enda man kerina kalak Jerusalem. Kuinget uga kam nai tutusna tupung kam nguda denga, keleng kal atendu Aku. Tupung tangtangna kam Kuempoi, iikut-ikutndu Aku erdalan arah gurun pasir, arah negeri si la turah kai pe. O Israel, Aku kap ngenca si maba kam. Kuserapken kam jadi sikerajangenKu man kerina kalak si ernembeh ate bandu. Kubereken kiniseran ras cilaka, Aku Tuhan kap si ngerana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Kekelengen ni Tuhan, mari sibengketi i bas megiken Kata Dibata, ope si e radu ras kita kerina ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, sebab mbelin kal keleng ateNdu i bas kegeluhen kami. Engkai dalanna maka ngasup kami ertahan seh i bas paksa enda? Labo erkiteken gegeh kengasupen, bahkan labo erkiteken pangan inemen si panken kami tep-tep wari. Tapi kerina e Tuhan pelin-pelin erkiteken keleng ate Tuhan. E maka ajari kami, Tuhan, guna banci ngantusi bage pe ngangkai kataNdu kerna kai si harus ilakoken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Tuhan, i bas wari si sendah, ilakoken kami ka me ibadah kami, kebaktin kami, amin pe ilakoken kami secara online i bas paksa enda. Tek kami, Tuhan. Enda, adina Kam campur tangan, la nguraki semangat kebadian i bas kami ngelakoken kebaktin enda. KemahenNdu pe alu meteruk ukur mindo, Kam si njujuri, Kam si ngajari. AlatNdu kap ngenca, Tuhan, kemahenNdu. E maka, arah kuasa Tuhan hadir guna banci nehken kataNdu arah kemahenNdu i bas paksa enda. Bujur Tuhan i bas kerina pemereNdu. Arah Yesus kami erpengendes man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta i bas Perbahanen Rasul-Rasul 15 ayat 30 seh 35. Perbahanen Rasul 15 ayat 30 seh 35 bagenda nina, E maka iperberkat me rombongen e ku Antiokia. Kenca seh ia i Antiokia, isuruhna kerina kalak si tek man Jesus pulung, jenari iberekenna surat e man bana. Meriah ukur perpulungen kenca iogena surat e. Perbahan isi surat e netapken ukurna. Judas ras Silas duana ia nabi. Gedang ia ngerana man perpulungen e. Ipegegehina dingen ipetetapna ukur perpulungen e. Kenca piga-piga wari dekahna ia i je, iperberkat perpulungen e ia alu meriah ukur. Mulihken ia ndahi perpulungen si ngutus ia. Tapi mehuli kang iakap Silas maka ia tading i je. Paulus ras Barnabas ndekah ringan i Antiokia. Duana ia ras nterem kalak si deban ngajar dingen meritaken kata Tuhan. Terjeng je pengogen kata pustaka. Syalom mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan. I bas minggu enda siperingeti me sada minggu mengingat sejarah uga Berita Si Meriah ras usaha-usaha pekabaren Injil si ilakoken misionaris tandube. Janah sikataken bujur man Tuhan, seh i bas paksa enda, enggo sinanami ulih latih kerina misionaris-misionaris bage pe pekabaren Injil enda enggo tuhu-tuhu sigejapken i bas tengah-tengah gerejanta. Senina ras turang, Berita Si Meriah enggo ierdangken. Berita Si Meriah enggo seh ku tengah-tengah gerejanta. Tapi amin pe bage, apakah kenca enggo kita megiken nandai ise Tuhan arah Zending ras misionaris-misionaris tandube, dahinta enggo dung? Tentuna lang, kekelengen ni Tuhan. Dahin pelayanen tetap terus enda. Seh Tuhan Yesus peduakaliken reh ku doni enda, harus tetap silaksanaken. Kekelengen ni Tuhan, temanta ngerana kerna ngajar dingen meritaken Kata Dibata. Ngajar dingen meritaken Kata Dibata. Si ninda i bas perikopta kekelengen ni Tuhan, uga usaha meritaken Berita Si Meriah si ilakoken rombongen si iutus kenca sidang i Jerusalem, maba berita maka kalak si labo Jahudi pe si enggo tek man Tuhan Yesus, enda ndatken keselamaten. La harus ia ngikuti adat istiadat Jahudi, tapi asal enggo tek ia man Jesus, ikutkenna Jesus, maka ialokenna me keselamaten. Jadi keselamaten lanai terjeng i bas ruang lingkup bangsa pilihen Tuhan i bas pustaka, e me kap bangsa Israel, kalak Jahudi, tapi pe kerina si tek man Tuhan Yesus. Siapa percaya, dia yang diselamatkan. E maka kai ndai i jenda kekelengen ni Tuhan? Berita enda jadi berita si luar biasa kal man perpulungen i Antiokia. Erkiteken enggo tetap ukurna, lanai erbera-bera. Adina selama enda lit dua pengajaren. Sada pengajaren ngatakenca maka adina selaku kalak si erkiniteken si tek man Tuhan Yesus, labo banci ia selamat adina la kin ia lebe isunatken bage pe ngikuti aturen-aturen Taurat. Bage pe ajaren si peduaken, ajaren Paulus ngatakenca kerina enggo berhak ndatken keselamaten. E maka adina si nini bas Perbahanen Rasul 15 kekelengen ni Tuhan, sempat terjadi i je sidang i Jerusalem. Pertua-pertua, bage pe kerina rasul-rasul, perberita si meriah, ngelakoken persidangen guna netapken sada pengajaren guna iajarken man jelma si nterem. Puji Tuhan, kuasa Kesah Si Badia hadir ku tengah-tengah persidangen e kekelengen ni Tuhan, seh maka dat berita si ndai idah kita, maka kalak kuta Antiokia enggo meriah ukurna. Enggo tetap ukurna guna ngikutken Tuhan Yesus. Kekelengen ni Tuhan, erberita, ngajarken kerna Kata Dibata. Enda e me kap ibarat nuan i bas tengah-tengah gerejanta. Adina sekalak perjuma ngadi ia nuan, kai si terjadi? Tentu la lit si man peraninna, tentu enda kari erbahanca maka ceda perekonomianna, seh pe banci ndabuh ku bas kemiskinen ras pe kelaparen. Bagem kekelengen ni Tuhan, kita pe selaku warga gereja, khususna warga GBKP, erberita e emkapken menanam dan melestarikan. Baik enda menanam kerna organisasinta, gerejanta selaku GBKP, bage pe pengajaren kekelengen, pengajaren keselamaten si enggo ipelajari kita i bas Dibata. E maka, gereja tanpa erberita adalah gereja tanpa menanam. Uga kari akhirna kekelengen ni Tuhan, gereja akan punah. Gereja akan semakin menurun kekuatannya, pengaruhnya. E maka ngajar dingen meritaken Kata Dibata enda harus enda tetap ilaksanaken. Adina nina i bas Pustaka Si Badia, "Beritakenlah tupung tengteng ras la tengteng. Uga gia keadanna tetap enda, berita enda iberitaken. Kekelengen ni Tuhan, ngerana kerna situasi i bas paksa enda pe, tentuna situasi si nihadapi kita enda labo bagi ukur, melala tantangen si nihadapi kita. Ya. Termaksud, i bas zaman gundari enda, la hanya situasi COVID-19 si man hadapen i bas kita meritaken Kata Dibata, tapi siidah melala konflik-konflik i tengah-tengah gerejanta. Kebebasan bermedia sosial, siidah enggo maka enggo terbuka kal gundari kerna pendapat ras pe informasi. Berkaiten ras pengajaren bage pe meritaken Kata Dibata. I bas situasi si bagenda rupa kekelengen ni Tuhan, mari tetap kita berpikir jernih. Apai pengajaren si payo, apai berita si payo ntah hoax, enda harus betul-betul kita megermet i je. Enda me lebe si banci sipakeken i bas kegeluhenta bagin pertama. Uga kita menanggapi sebuah pengajaren, uga kita menanggapi sebuah informasi, baik i bas media sosial gundari kerna perdalanen gerejanta. Inget kekelengen ni Tuhan, maka i bas memperjuangken gerejanta enda, labo enda perjuangan si singkat, labo enda perjuangan si mudah. Misionaris-misionarista ndube kekelengen ni Tuhan, melala kal nge kekurangen-kekurangen si lit i bas ia, i bas ia erberita, terutama i bas bahasa, kebiasaan, bage pe situasi i bas kita selaku kalak Karo. Tapi amin pe bage pe e pe iperjuangkenna. Erkiteken kai? Tek ia. I bas ia nuanken Kata Dibata lit kari ulihna. E maka, i bas si enda kekelengen ni Tuhan, mari sipelihara. Sipelihara pengajaren, sipelihara berita si mehuli kerna gerejanta i bas masa genduari enda. Kekelengen ni Tuhan, berita e, berita keselamaten e emkapken peraten Tuhan. Peraten Tuhan gelah nterem jelma iselamatken. Ya. Mulai kin manusia ndabuh ku bas dosa, Dibata tetap berusaha guna banci mperdameken Dibata ras manusia si perdosa. Seh pe Tuhan Yesus reh ku doni enda. Kekelengen ni Tuhan, selaku kalak si enggo ngejapken ia enggo iselamatken, wajib iselamatkenna temanna manusia. Selaku kalak si enggo ngejapken ia enggo iselamatken, daramina temanna si langa selamat guna banci iselamatken. Sebab bage sura-sura Tuhan. Enda lang. Ikataken kita enggo tek man Tuhan Yesus, kita enggo ndatken keselamaten, tapi mbue kita erbahan kerusaken-kerusaken, terlebih-lebih i bas melalui media sosial. Gereja i bas jaman gundari kekelengen ni Tuhan butuh kalak si nggit menyelamatken, kalak si nggit mengajarkan, tidak hanya sekedar mengkritik, tapi meritaken Kata Dibata kekelengen ni Tuhan. Gereja sangat butuh i bas paksa gundari, apalagi i bas pandemi COVID-19 enda. Gereja, apa yang dibutuhkan gereja? Gereja membutuhkan semangat. Gereja sangat butuh semangat. Kerina perpulungenta dekam, kerina butuh semangat, dukungan. Uga kita banci je muat bagin kekelengen ni Tuhan. Bali ras perbahanen rasul-rasul ndai dekam. Jemaat Antiokia sangat butuh ketetapen ukur, uga kin nge enda statusna. Kekelengen ni Tuhan, kita pe bage. Marilah sebarkan kebaikan, sebarkan semangat i bas kita ndalani pandemi COVID-19 enda. Janah la kita ngadi ngajar dingen meritaken Kata Dibata. Kekelengen ni Tuhan, melala enda metode si lakoken kita i bas ngajar, bage pe meritaken Kata Dibata. Adina Tuhan Yesus jumpa ia ras Nikodemus, ibanna pe i pribadi, iajarkenna kerna lahir baru, jumpa ia ras diberu Samaria, iajarkenna kerna air hidup. Jesus pe i bas ope denga ia i kayu persilang, tupung ia i kayu persilang, iajarkenna kerna Firdaus, nandangi si lit, si ras ia i kayu persilang. Gerejanta pe kekelengen ni Tuhan, ope pandemi enda melala ngelakoken penginjilan, baik secara massal, bage pe media massa. Kekelengen ni Tuhan, kai nge enda si banci silakoken kita melalui metode-metode penginjilan enda? Iakap kami metode penginjilan pribadi enda sangat-sangat perlu guna ngingetken kita ulihi maka tugas pemberitaan Injil enda labo hanya tugas pendeta ntah pe pertua diaken, tapi tugasta kerina. E maka nin kami usur dekam, RPI enda, engkai maka lebih efektif ia adina kerina jemaat Tuhan enggo banci RPI, terutama i bas PI pribadi enda? Contohna, apai kam pertiga-tiga? Tentuna adina arapken kal kari pendeta, pertua diaken si labo pertiga-tiga ia menginjili secara pribadi teman-temanta i pajaklah ningku sekali dekam. Ai agak sulit. Apai kam perpajak pagi, apai kam si ku tiga, kam si nginjilisa i bas tiga ras perpajak pagi teman-temanndu kerina. E si iarapken gerejanta. Lit nilai plusna. Sebab kam sudah lebih mengerti kai pergumulen kalak si perpajak pagi. Kai pergumulen kalak si pertiga-tiga. Bage pe pegawai, si mbawa angkot ras si debanna. Pengajaren dingen meritaken Kata Dibata enda tugas kita bersama kekelengen ni Tuhan. Enda lanai lit tawar-menawar, minggu jending si sendah enda, sitekatkenlah. Minimal mulai gundari dekam, sitekatken ise teta sitotoken, ise teta siinjili, siajarken kerna Kata Dibata. E maka, i bas kita ope denga meritaken Kata Dibata enda pe harus lit pengajaren si tuhu-tuhu. E kap maka adina perlu kita erlajar usur, perlu kita pulung usur gelah sidat pengajaren si tuhu-tuhu, la pengajaren si papak si lakoken kita kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, ngajarken ras meritaken Kata Tuhan. Bagi nin kami ndai, emkapken tindakan gereja untuk menanam dan melestarikan kerna pengajaren. Janah adina erlajar kita i bas invokasionta ndai, enda ngerana kerna uga sikap Jesus i bas meritaken Berita Si Meriah. Maka i bas ia ngajar, i bas kitab Lukas 4 ndai, maka nterem kal kalak si meriah ukur erkiteken pengajaren si ibereken Tuhan Yesus. Janah perpulungen pe ngajuk maka sentabi, jelma si nterem pe ngajuk maka ngadi min Jesus ntah pe tading min Jesus ras jelma si nterem tupung e. Tapi Jesus la bage. Nina Jesus, "Berita Si Meriah kerna Kerajaan Dibata harus kupeseh ku kuta-kuta si deban. Sebab guna ngelakoken si e me kap Aku isuruh Dibata." Artina i bas ngajarken, meritaken RPI enda pe si usih Tuhan Yesus. Kata Dibata la banci je saja lalap. PI harus berpindah-pindah. PI harus bergerak. Ya. Pekabaren Injil la banci i bas ingan e saja ngenca, tapi harus bergerak, harus kerina, harus berpindah ke tempat yang membutuhkan. Bage pe kekelengen i Tuhan, Berita Si Meriah, pengajaren e, adina sininda i bas ogen, labo selamanya enda kekelengen i Tuhan, bali ras tengteng pusuh. Adina sininda i bas Jeremia, erberita ia, tapi berita kerna hukumen, persinget arah Tuhan si beritakenna. Kadang Berita Si Meriah, kadang berita pengajaren e, la bagi ukurta. Sebab kadang menegur, mempersingeti ia. Ula menukah megelut. Ula menukah megelut, tapi tep-tep pengajaren e tentuna bagi pengajaren, bagi keleng ate sekalak bapa nandangi anak. Ya, adina orang tua kita deh kam. Kai pe ipindo anak e siusahaken nge. Tapi sipindoken e asa bancina mehuli min man bana. Adina minem esa ku jam 12 berngi nina deh kam labo sibere. Kai pe sibereken guna kiniulinna. Tapi nek kitik denga ia deh kam kiam-kiam ia ku pasar ah deh kam silarang. Kadang kekelengen i Tuhan la bagi ukurta. Bahkan irewes Tuhan kita gelah ula ndabuh ku kesalahan, ku si la mehuli. Tetap sikataken bujur i bas si e. E maka i bas minggu Zending enda, jangan berhenti menanam, tetap mengajar dingen meritaken kata Tuhan, gelah alu bage pe malem ateta i bas kita erkiniteken man Dibata. Selamat Minggu Zending man banta kerina. Amin. Radu ras kita ertoto. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, enggo ibegiken kami kataNdu. I bas Minggu Zending enda ipersingeti kami ulihi maka campur tangan Tuhan arah perberita si meriah enggo ndube inanami kami ulihna seh i bas paksa gundari. La ngadi dahin kami, kami terus menanam, memelihara pengajaren bage pe meritakenca. E maka mari bereken kuasaNdu, Tuhan. Bereken pe persinget man kami, guna banci kami mbuat bagin kai si harus iberitaken kami, kai tole si harus iban kami nandangi gereja Tuhan. Terpuji gelar Tuhan, arah AnakNdu Yesus kami erpengendes man baNdu. Amin. Kekelengen i Tuhan, mari radu ras siakuken kinitekenta, radungken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa gundari enda, ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh kita i bas ngendesken persembahen pengataken bujurta, Kata Dibata si seh man banta i bas kita nehken pengataken bujur man Tuhan, palasna i bas Roma 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, mari radu ras kita rende kerina. Mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Ernolih-nolih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken igejapken kami lias ras perkuah ateNdu tetap nemani kegeluhen kami. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, enggo ipepulung kami sada bagin persembahen kami, enda nu ate kami ipakeken kami i bas mpebelangken beritaNdu si meriah. La ate kami malem man la kin ipasu-pasuNdu lebe, Tuhan. E maka pasu-pasu enda, Tuhan, gelah banci min enda ipergunaken gerejaNdu tepat guna, i bas mbiayai kerina biaya-biaya operasional pelayanen i belang-belang GBKP enda. Si tading i bas kami mindo kami kepentaren si rehna i bas kami, guna banci kami ngaturken peruiten kami alu mehuli. Gelah alu bage pe, Tuhan, tambah-tambah kemalemen ate i bas kegeluhen kami. CukupkenNdu keperlun kami, Tuhan, sue ras pantas iakapNdu ialoken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Tuhan Dibata, Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, tetap ernolih-nolih, la erbosan-bosan kami notoken kerna kondisi negara kami i bas paksa enda, terlebih-lebih i bas belang-belang doni enda, Tuhan. Pandemi COVID-19 seh i bas paksa enda, Tuhan, tetap merajalela i tengah-tengah Indonesia enda, Tuhan. Seh maka erbage-bage dahin lenga banci alu normal ilakoken kami. Tuhan, peratenNdu nge enda jadi, Tuhan, kami mindo kap ngenca. E maka gua gia situasina, Tuhan, ajarindu kami nempatken diri, nempatken ukur, guna banci kami melalui pandemi COVID-19 enda. Adina banci, Tuhan, lampas min COVID-19 enda erleka i bas kami nari. Gelah alu bage pe Tuhan, banci ka kami ngelakoken dahin kami bagi biasana, ertambah-tambahna ka pe si banci ilakoken kami i bas kegeluhen kami. Itotoken kami pe kerina perpulungen ni Tuhan i japa pe ringan, sehat-sehat ia kerina Tuhan, ana lit pe sakit i bas paksa enda Tuhan, iangkatkenndu sakit pinakit i bas daging kulana, gelah banci ka tetap kami radu ras guna ermeriah ukur, sebab igejapken kami kesehatan e rehna i bas Kam nari. Terpuji gelarNdu Tuhan, gundari nari seh rasa lalap, iendesken kami kegeluhen kami ku bas campur tangan Tuhan saja. Arah Yesus kami erpengendes man bandu. Amin. Seh kita ku bas perpadanen. Turang ras senina, idilo Jesus kam guna jadi saksi man temanndu manusia. Kuga dage nindu ngaloken pendilo Dibata? Erpadan kami, o Tuhan, iayuken kami pendilondu, iberitaken kami keleng atendu ku sekelewet kami. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Mari sipepaguhi perpadanenta alu ngendeken ende-enden man Tuhan. Si pemberken Berita Si Meriah, si tertaban banci pulah, si pentang jadi erpegidah, rakat la min ersembah, rakat la min ersembah. Perbadia ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus mangkas ceda, rasa lalap pujilah. Si pemberken Berita Si Meriah, kuasa iblis talukenlah. Si mbekangkang jadi roba, ngasapken kuasa pedang, ngasapken kuasa pedang. Perbadia ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus mangkas ceda, rasa lalap pujilah. Mari radu ras kita melasken pertoton si niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu, peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia, janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap kap ras kam seh ku kedungen jaman. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.